Su bw'omugusi omurubiri okubwatya nigwo kuligirirwa n'ebigori byonsi. Omugano osokoro yane buna butambe sokoro yane nabika bokenyo oraire bonyego banyakungu gakiye amasokoro akambulia mabulia taimake akambulia yara mochokoro inki bwanchete kamatebya sokoro nchige ntonya anchete ne bando ensambe gosenkarange akambulia yara kogo kina inchiora akore kamotebya sokoro ninyuome akamboli yara inki bwangete kamotebya no boibi sokoro agantebya iga tumeko bongo mando bo tumeke buya kabagura nyore katumeke buya sokoro agantebya yara igwango tebya omugano ngakiye yemo asebengi twagakorire gasi yabaruri abakurumi bagake esabu yobocha koiba ebengi elime abakurumi balia abawuli balia yokerenga babwate nekyo kuruma enengo korwe bengi nande mbabwate kerengera likene anda baachire bakorire obotukia sama tukamange bamanyira sebese ko bayara abawuli aba iko balenge batatu batataba babiri go balenga basomu bogo kumia oyomo yara no nyenkira asistandalia yemo ta tachete no mote byalike a ta kunyara no mote byalike ba ta kunyara kobono obwato bongo bokolengera lyale ye yara omurobelio gaikirana wogocha bukuruma sebengi ebengi elia nyabwata abakoli gasi bakire ngencho njabwata abakesia nabuwako ukashiazi abakesia bange igo balenga abanyaruka abanyakieni unomanyete no ligerelia se metandao no ligerelia asechi bisi chinyinga motwe abasubati bako beko abanyabieni einde banagoseka buya nonye ikwa bangete kobeka kabesa nonye ikwa bangete korusia kwenyora kwa rusiri yara abasubati yara na mauga masera sokora gasekanga ono igwa yara abakurumi balia bagachetege bagaike bengi elime basi ko basoime umusubati ayomo okagera nganda mbabase ko bakorere bikore byo bosoku nabwo botibongi ere okwebeka nginga ya yango chikobwanga nkwenyega lyande mbabase ko ngita kagara mbabwate birwaniro bagacha bakamotebya iga igo twateba murarense ndotebe tingarara buya raranse basi bakurara abakungu bali bakogendeye mase yemo oikase enyombe eri enkong amurwere ko strong room einde bakobuna bakorusie besa bakotwekera bakogenda elinde manacha ogocho korangiria supervisor okomotebya supervisor akesi miborisi obatebye ngatwe ibeirwe einde gosemba tokoni supervisor kamotebya iga manacha akabaga twanyora na intwe nakutogotumia totara akesimi tiga totara roirenga batigalia na intwe twegachere einde esabu igo chikorwegwa kebe chonsi go chebetwe ande manacha korango yombu yarengereria bakora rusi akabo yara bagotukira bas baliya se bachiko bagana bakuru batatu babere bago chakaiga tutako bale nengeye einde tumanye na kitoko yebaga yomo olio mulio ko batebe bataje sukuru emoko na kwero sibosa nkimoko na ko balere nengo gote magoroba abali ngo tangaswere toigwe irenga chiare toko igwire ngachiare gote gotomanye kitoko bagana tosoya kobara na chinza togokura tachete sukuru lakini bakaligereria bakanyoro batebye kene kagere nengo baibete bare gosoa kobara
yari kubera chingaki ne manja ne supervisor bakaira kabagakalia nonye nkarengo sobuya bakonyeka liboli neli njira kie yara bakonyegete engiya kusembe sokuraga ntebya enseye yo monguru tumekobongo mugano sokuro yane abika bokenyuraire bonyaiguba amaiga yo mongano tukerigari rero achira abantu bamatangi bogetutu ime ya Keroka Nyamira County mugano sokoro yane wetera Ndizi TV obwansu womagusi.